Parce que pvanu, journée, enfin, après-midi ya leo, ngiyo consacrée uniquement ya ye décision lazimu rirenge par rapport ye championnat. D'abord, avant de exposer davantage, tsikandza déjà nimwambie nika, inu tsikandza rimoneni parce que ridjo handza presse iri accompagne. Parce que ngiyo très important, hazi mrifanyao, ngiyo important presse ike pvanu, haukaya eka karidjashinda ratsaha solution pvwadzima karina aboutissement mwa eze ndrongoo randzao rifanye. Depuis affaire inu ya Covid idja, c'est vrai, zizia ze match, ze championnat zizia. Depuis karidjalala, wandru wendji ngwatsongo reprocher ka, e pvanu kamtsufanya ndrongoo, kamtsufanya ndrongoo. Djaparo para e presse za bari, parce que ko respecter ze mesures zarengwa par le gouvernement. Toutefois, riwatsaha à plusieurs reprises, ritsahe solution pvwadzima, riwafanya courrier, riwandzishia, riwapara mu téléphone, réunion, et jusqu'à aujourd'hui, karitsina. Donc, leo, tsikandza rambe ika pvanu, c'est pas karidaza, ngaritsahao ze solution, sha karina udjo renga décision bila e gouvernement. C'est très important, wandru waelewe izo. Yo tsi ndrongoo ka yo ndrongoo yo, yo tsi ndrongoo ya hatru, kari décider ou karitsu décider. Il faut un gouvernement wari accompagne. Donc, amwaye ze échanges zatru, rifanya plusieurs propositions, ngamdjo rantsi ma techniciens wangu wazambe. Mais ngiyo important mdjuwe ka ika décision yatru djoka pvanu risa ritimize championnat. Tsidjo andza EG au DTN ndjia mwa ze détails, ze propositions raka ra proposer. Et si nécessaire, ngamdjo revenir dessus. Merci. Ewa. Zandani si mvushiliani marahaba, hauka ya muhimu wasushinda rikentsi na wanyu, hata rinyesi mpvavi ye maraiya ikao nde ma supporters wahe football yahatru. Donc, ngaridjuwao hasontsi pia uka randzi mois de mars, ila zi compétition ikao nde zahe championnat, nane zahe coupe zizia, zizia mana pvwadja muhima, pvwadja dharura za shuka harumwa lidunia, mana entsi yahatru kaisi wekewa ibe nde lidunia lontsi pia, donc zi compétition zizia nyangu mois de mars. Pvapvo wasi, en tant que fédération, karatsudjuwa rakamba ikao nde yahatru ministère de la Jeunesse et des Sports. Riwonana mara handa, dja rikentsi, rihadisi, hata ridemande ile pare issue ya i saison yahatru, yaani la saison 2019-2020, ridjuwe sort ye championnat, ridjuwe sort ye Coupe des Comores. Pvapvo rilawana suku iyo, c'était mi-juin, rilawana suku iyo, mba ilazimu riyere ligue ya Ngazidja, ligue ya Ndzuwani ne ligue ya Mwali, kila mntru atowe zi propositions zawo. Effectivement, wasi fédération rirenge mamlaka iyo, riri zi ligue izo zontsi, dja rikentsi wasi na wao, hata riconveniana harumwa point fulani, donc ce sont des éléments ya lazima ridjo rimfournisse zo ministre ikao nde mdhwamana wa département ya sport ya. Donc, rishi mois de juin ikomo, wakati randise mois de juillet, ridja rimfanyia zi propositions zini, zi éléments techniques zini, rimba zo waziri watru. Pvapvo riwono mba wakati usena mwingi, kabla ye juillet hukoma, rimfanyia lettre. Aho mrappeler zintrongo zini, amba nsona wakati usenda, na wasi Comores, Fédération ya Football, karishidjuwa rarenga décision, mana raha mwezi amri za sirikali. Juillet ikomo, katrangia mois d'août, dja rifanya tsena propositions zangine, na éléments zangine, na dispositions ikao mana ra capable, ra tayari rizirenge, ne rishinde rimalize izi saison, ridjuwe hale riboucler saison. Donc, rifanya élément ya handa début août, tatsa siringi hari na hari mwe mois d'août, rifanya tsena propositions zangine, ha ushinda ravancer vers vraiment une voie de sortie ya saison 2019-2020. Hata upara pvasa pvanu, raha karisijua radjitamka, na pvapvo ifalki yatru, pvapvo nde mercredi ya baada, mais c'est le 19, neka iyo karashinda rapara tsena fikira, karashinda rapara msaada wa sirikali huripvitsa ndzia. Wasi karisijua ntrongo ritsoifanya pvapvo, ndo mana zo ritsoshinda riziripushe, mana kasuka zatru tsena wakati. Mana rifanya zatru, haho endelea mba rishinde respecter, rike harumwa ezi normes, hata rishinde i fédération yatru ya Comores, rishinde fournir ma représentants wa ntsi, nyangu harumwa i championnat, hata harumwa i Coupe des Comores, ili wajue wandra wa représenter. Jua anisaidie, mana wasuka rontsi, harumwa ufanya zitrongozo, karuka umoja umoja. Assalamu alaikum. Marahaba sazi. Pia mi tsika pvo, tsika shahidi, rionana kadumbili ne ministre, ejewe, hapveha barua itso, bese kadumbili na undrabo, au toujours ahosheleza ze habari zinu. Donc, mi tsikandza ndange mrongo na beka sisi miongoni mwa wandru ka sisi suparwa haku, hausu djiliwa mwa ima bureau hatru, hausu ze ndrongoo zinu. Donc, ngaro mzimu ngaro shawiri, haswatan mfumotsanu inu, yaheze ndrongoo zinu, ruhundre djawabu, he gouvernement no, ze ntsango zendelee. Ani shilondro ka ze mesures pia rewambia, rechange na se ministre des sports, donc, ya rangu ze mesures barrières, rivumbua ye commission de scientifique, rivumbua namna ridjo handza zi compétitions zende, de, par rapport yahe huis clos, par rapport yahe distanciation sociale, par rapport ndrongoo zindji ra mikazo, no waelewe ka pvanu ridjo handza ze ndrongoo ze, ani ze ntsango zendelee, sha pvo medjana, udjua ka ngasi harumwa pandémie, ngasi harumwa wade, uka karina udjua rifanye bêtise, sha, ngaridjo tsena ka ngasina ze dhwamana zahatru, pour le moment, ndo kaya ngapvo ma champions wararu harumwa ze régions ndraru zahatru. Ndilo, ile mana luna i problème ile. Sha kabla kana isiwa idzima, yapvo lazima djuka ritowa mdzima, premier champion, wakati arrêt he championnat kaya zio, djuka rambia ka mndru fulani awanani. Sha problème ilo pvanu ndo kaya, ngasina particularité hatru mwe zisiwa, ndo kaya, il y a trois champions, il y aura trois champions, donc, yapvo bidi ritsahe champion djuka hu, wenda mwe CAF. Donc, ile ndrongoo ilo ndziro, harumwa ze ndrongoo zinu. Donc, ibidi ritsahe shawiri. Na si nanyi, namnadje djuka ushinda wandru, gouvernement elewe, ka pvanu ibidi rike, ritsahe champion hatru. Parce que ka, hatru ritsena, ndo ka karitsina champion, ngadjo djiki rizimwa, au rikene hundrwa pénalité, pvande he CAF. Parce que karidja towa champion, apvo karitsi harumwa ze ntsango. No karitsi harumwa ze ntsango, apvo sontsi pia riperde. Tsi ndasi fédération bahi, sha hata gouvernement apvo sontsi pia riperde. Donc, apvo ibidi ritsahe solution, ya hu, roha mwe ze ndrongoo zinu. Wale no nakandza nami na ndjezo djuma ze, zo président ne SG, wa. Fanya ze réunion, ze ndrongoo pia ina suka wakombe la même chose, nitsikandza wambia ndrongoo par rapport à mwe océan Indien. Ze équipes pia wa reprendre. L'important, si c'est Comores, alhamdulillah, Rabbil Alamin, musulmans, on n'a pas beaucoup de gens qui sont touchés par la maladie. Et ça, je comprends pas, parce que certaines personnes dans l'océan Indien, quand tu es là, La Réunion, il y a plus de cas que Comores. Moi, sixième journée, septième journée. Les vrais disent, non. Ça fait que si Comores, il y a moins de Niavan par rapport à qu'il y a moins FIFA, et c'est grâce à Maloko, non. Et siège, bon, il s'en va. Quand il paraît, là, il s'en va, bon, non. Ça fait championnat Comores, il y a la valeur. Au Maloko, on a valeur de tsena. C'est grâce à eux qu'on est là. Alors, aujourd'hui, ça, si, comme ça, on a moins compétition. On remet l'amende, comme d'habitude, forfait, forfait, il est déjà. Donc, c'est quand le Chikoya est président, et ministre, puis, on voulait, c'est de savoir. Parce que si, au domaine à tout, l'impire, il est drogué à tout. Alors, ça fait que quand tu mpira, tu as au bureau. Si, c'est moi mpira, ben, on a mpira. Franchement, le président, c'est de savoir. Inch'Allah. Stéphane. Nini? Peut-être, Aoutar coordonne sur les questions, vous posez la question avant que vous commencez l'enregistrement, par exemple. Au moins, jouer comment l'apprendre. Ici, c'est pas la écrit, ça, je suis dans le gym. le problème. Est-ce qu'on fait question-réponse ou bien on prend une série de questions ? Je pense que question-réponse, c'est plus facile. Oui, c'est plus facile, question-réponse. Là, on sera dans Gondé, la Gazette des Comores. Monsieur la Présidente, nous voudrions savoir le plan de vigilance que le comité de normalisation avait pris si les matchs sont ouverts. Il y aura un test individuel des joueurs. Le match se déroulera à huis clos. Et dans ce cas, qui prendra la charge financière des arbitres et du terrain ? Enfin, oui, c'est tout. S'il y a des tests individuels, si c'est à huis clos, qui prendra la charge des frais des arbitres de déplacement et le frais de pourcentage du terrain ? Non, tu avances, c'est bien, je lance la porte complète. Avance parce qu'il y a une partie que... Bien sûr. C'est bon, c'est bon, micro, c'est bon. Au niveau des frais, tout ça, c'est au niveau secrétariat, mais au niveau de la faisabilité, peut-être, je peux répondre. Au niveau de tout ce qui est finance, tout ce qui est frais, ça revient au secrétaire général. Non, merci, merci. Ok. Zandani, zaelekana na phase nationale, fédération toujours yo ikao umbeli, yo kili ya mbeli kabla ya ze équipe. Contrairement ya championnat, par exemple, amba ze équipe, ndio manene zendao harumwa phase nationale ya championnat, wo djidéplacer wenyewe, be fédération toujours yo dja accompagner, yo wasaidie. Risorongoe tsena, apvasa pvanu ze match ya lazimu zitezwe à huis clos. Donc, wapvo fédération, lazima nike mane wasisaidia ze club zinu. Wapvo neka risaidia ze club. Wapvo risaidia na organisation, notamment l'arbitrage, notamment les pourcentages des stades et tout ça. Ritsoka obligé mane fédération isaidie ndrongo zinu. Par rapport na zi mesures, neka ridja amba sirikali iri autoriser mane ri reprendre zi compétition phase nationale, wasi rika proposer zi mesures zinu, haina mna ini. Rika proposer mesure nne, ya tsano rika ri isoler mwashiteku. Mesure ya handa, c'est de limiter, yaani limiter le nombre de participants pour chaque comité, la distanciation, justement, wa watsoka harumwa banc de touche. La dernière mesure, c'était, c'est-à-dire le test Covid. Yo wasi rika rongoa amba karitsodjuwa rangi harumwa mva upvapvo mana wasi fédération karisina test. Mais si neke sirikali waono amba ne lazima nifanyishihe, pvapvo yo ndzia zangine ikao mana ritsodjuwa ringie harumwa mahadisi wasi ne sirikali tarione amba ze équipe zinu kazisina moyen, mana yo charge ya équipe normalement. Wa lazima ni wa dépister ma joueurs wao, wa jouer ma joueurs watsoka wao na izi possibilités za wenda wateze. Donc, be pvo, ritsodjuwa ringie harumwa mahadisi neka mva wo udja ta waswili rahadisi ne sirikali, ne ministère concerné, ne coordination nationale ya Covid concernée, ili ridjuwe qu'est-ce qu'il faudra à ce moment-là, rione zi partage de coûts, amba les clubs, les fédérations, les wasaidio, au excès. Jumle FM. E swala langu tsikandza nidjuwe ka e mfumontsanu itsokubaliwa ka ngamwandisao, apvo ngaridjo amba izo wabaki 11 jours. Est-ce que ngamdjo ushinda mdjitapilie ze 11 jours izo harumwa Coupe des Comores na phase nationale ya championnat, e fédération mshinde mtimize ze ndrongoo izo, eka itsokubaliwa ye mfumontsanu, yesu. Pvanu, maisha karitsina djawabu le gouvernement, sha si ufanya hazi, ngafanya hazi odani. Donc, ze possibilités pia ngasinazo, rizitwalia, hata kampaka leo, rika uzitwalia tsena. Donc, sisi, eka ye gouvernement waruhusu, rindjia mwezi ntsabu, apvo namke makini ba ze ngadjo zifanya, no ngadjo zikingia. Ngasina ze namna uzi ufanya, donc kapvatsi tabu pvale u, umuhimu ridjuwe ka e mfumontsanu unu warihusu, yapvo ezi dati ngasinazo ndani, namna tuka ushinda randise ze ntsabu zi. Aïba FM, question à Bethel. Les questions à Stéphane. Est-ce que harumwa izo nyi mwa préconisé? Parce que au niveau ya CAF apvaha inu, wamba ngwasoteo. Ngwasoteo certains calendriers, ngwadjoka éliminer certains matchs, ngweni wamba washinde wake en phase. Eba nyinyi au niveau yahe ye championnat national. Ridjuwa ukana les équipes zo déplacé harumwa ezisiwa, donc, il y a en tout à peu près une équipe ya na match nne, au match ntsanu ntsosheleana. Eba, harumwa eza préconisé uka msote certaines dates, no ili mdjoka à jour par rapport neze phases éliminatoires zahe ze ze différentes coupes en Afrique? Ah, suala muhimu. Pvanu si kweli si uzungulia, harumwa, ili kawaida ki hatru si uzungulia mwe masiwa. Sha, riono kaya, rangu yo, rangu déjà, ça fait déjà 2 mois. Rika ri préconiser il y a déjà 2 mois, kaya ngaridjo ka ura harumwa stade mbili ba. Phase nationale, Coupe des Comores, coupe, championnat. Phase nationale, kama stade mbili, apvo, riono kaya ze stade mbili, djo tsongeza, djo permettre kene ze conditions. Zahu, ani, gouvernement elewe ka pvanu renge ze mesures pia. Apvo nde stade Maluzini, stade international, ya nyumeni ya hatru, na stade Hombo ya Ndzuwani. Donc, nde ze stade mbili razifikiri, uka ngadjo ka urelwa ze compétitions izo. Tsidjo handza na ajouter solution possible. Uka ri décider par exemple que ze match zitezwa mwa île ndzima. Ça idjo permettre ze mbili zende haraka. Faut pas oublier, hein. Mimi tsikandza ni uselo suala, ukaya, eka mathalan, leo ridja riparisa ambassadeur wahatru. Ambassadeur wahatru, ridjuwa ukaya ze match zahatru, si ura ha recette za mu rali djana, leo zidja zizilwa ze match zo karitsu, ra équipe zahatru kazidjana ma sponsor. Eka leo ambassadeur wahatru, e fédération, ngamdjo msaidia, ili yari wakili kwatsi. Ukaya, karitsu woneze moyen, za ukaya, e ambassadeur wahatru ashinde yaroho pvondze, eka katsina moyen, no, ze match zo zaka mnika recette yaka utsongeza, hadjitsindzie pia hende hangalia ka ngudjo shinda yadjitsangia. Wandzo kweli kawaida, pvanu sha tsi hale pvanu, hale zo ka udjanganya sha nyumeni pvanu, kwa sababu amwe ezi ya ancien président waka, ani aka octroyer une certaine somme pour le champion. Nduka 2 millions. Ah, 2 millions. Sha, ni ze recettes zaka sur le terrain. Apvaha kapvatsi recette. Ngadjoka sisi karitsina sponsor, ngasi harumwa monde amateur. Ngadjoka ndeze recettes zahatru zitsongezao wandru wa enshi harumwa ze équipes zahatru. Yo suala muhimu, sha suala ka, apvaha inu mtsu amini ka ngadjoshinda mimi wami, ngadjoshinda lidjibu. Hasibabu ka yo ndrongoo za mesure, yo ndrongoo za exception. Idja wakati wa dharura. Donc, amba si lazimu sisi rikentsi rifikiri zo, parce que yo tsi suala djangu la hudjibu apvaha. Tsidjo ka pvo EG au président ngadjoshinda lidjibu, sha mimi wami, kina uka nyangu lidjibu. Aho redjeya suala, nisikira amba harumwa période exceptionnelle, pvoka toujours na mesure exceptionnelle. Karisoro wamba ritsushinda rirenge en charge zi frais pia za u représentant wa ntsi, ikao amba ilazima ende harumwa zi compétition internationale. Be, itsodjo ike mesure wajao exceptionnelle, baanda itsoka amba ne i fédération, yaani CONOR, wahadisi, hata waelewana waone amba watsushinda wa accompagner équipe fulani, harumwa niveau fulani. Sinon, kaya paroka, be pvoka toujours, mwana trongo mtiti, itsodjo fike mesure wajao, mana kakula hari situation exceptionnelle, pvoka na mesure exceptionnelle. Leo, et pour l'instant, parce que ngapvo mesure, voilà, à l'international, on a 5000 personnes, on doit participer au match, parce que peut-être, juste comme ça, on oublie. Après, quand on regarde, c'est match. Ah, Ratsiraka ORTC, harumwa le suala langu likantsi pvanu, haku ngamdjifikiriyao e namna ya uduba harumwa eze championnat. Apvaha inu mkubaliwa d'ici quelques jours. Sha pvala eze équipe pvazo, zo handza zidjipréparer. Eba, kamtsona kapvo tsena ngamwendo mwa encombré, ho kamdjipréparer, hau watsina ukana wo washindi wadjitayarisha. Mana pvo ho ndziya ya pvanu wandjia harumwa action. Je vois, voilà, ça fait déjà 2 mois, c'est vrai, là. J'avais sollicité Déter Adams Zakaria, yapvehe harumwa ze équipes wadjoka huraze phase nationale, haswatan, après, une préparation athlétique. Donc, apvo ka wazi respecter rangu e maha yo ra, enfin, rangu e mezi yo ra wapveshea, normal, ladhimu quand même wake tayari. Sha ngamdjuao ukaya, c'est pas facile, djuka ngwanu kwadja respecter, bien sûr. Hasababu ndrongoo zindji za uwade, hau, djuka kwadja kana toma yake championnat djuka uredjei. Donc, kama 11 jours, ka waritsunika 11 jours, ngatsushinda sisi direction technique nationale, rishashize mbapvi ze dégâts, parce que kweli sisi muhimu ndo unono he ma joueurs, avant udjua ka ngasina représentant au niveau national, sha unono ndo muhimu. Donc, ngaridjo ka rangu mfumontsanu bashi masi ridjuwa ka ribuliwa, yapvo si ngaridjo fanya jitihadi za ladhimu, ripvehe information, ripvehe ze namna wadjibidi wadjipréparer, no rangu hale, riwapveshe ze instructions za ladhimu wakaye no wake na unono na sio ilazimu ze zibuliwa. Eka zibuliwa, kana siku 11, na e préparation ndjoka écourtée, sha ngaridjo shinda ronese ndzia za uvira no wake tayari usiku. Ha u compléter, Mauri hale, de tena kazani savani, harumwa intervention ya handa yahe, amba neke sirikali warivai amra, mfumontsanu baada mesi le 19, vavo shindrani, yaani shindrani hatru hunu fédération, ridjipanga namna hukamba ritsoshinda ivo djo hadisi na mamambre watru yaani les clubs participants harumwa e phase nationale yo, ridjuwe namna ritso entamer o mana karitsodjuwa ra placer date. Baisha rina proposition zatru hunu ndani, amba risenda ra journée handa ritsoiteza siku kadha na kadha, ilazimu ritsowira, pia ze équipe zo ikamba ni zo za concerné hana e phase nationale, nyangu harumwa e coupe, harumwa e championnat, hata riconveniana date, ilazimu ba razamsi, ha haraka, réécourter ne zidélais zo ikamba wafanyi réveil musculaire. Ha suala la pvili, tsikandza nonese mbapvi, amono hama nganyi haraka hakuu, hodja mripare harumwa hadisi hama nda inu, raha mwedja kamparisa ye ressource yahe mercredi. Vale. Nge mana rampara, parce que nge important, comment dire, mpropager information. Hauka sisi karidja daza, karidja kantsi, raulipvia réponse. Karifanya ze hazi zatru, ngaritsaho solution pvwadzima. Ewa, pvwadzima yo nde gouvernement yo ndani. Parce que sontsi pia ngarandzo mpira. Apvo nyinyi, nganyi acteur pvanu. Ridjo handza ka ze média ngwarisaidie. Ya umanyesa ka pvanu, ngarandzo solution. E solution karina ushinda riparise ya sitsi. Donc, yo tsi ndrongoo ka apvo ngarifanyao, ngarirengo décision, ngaritsaho solution. Donc, c'est important, sijua kama nous relewana mbo. Donc, on n'a pas mis la charrue avant les bœufs. Donc, kartsutsaha ritsahe, rambe ripousser, ndrongoo au rambe ka ngari décider rifanye ndrongoo fulani. Mais ngaritsaho solution pvwadzima, apvo nyinyi média, nganyi pvanu, avec nous pour pouvoir nous aider à trouver une solution à travers, bien sûr, vos communiqués, pour que le gouvernement waribule, warifanye ze zahatru. Donc, c'était plus dans ce sens-là. Je veux dire, Question Mohamed Shakir, Ndinga Ngazidja. Naritsudo hamba zinu na zila. Ete sirikali tsuka kwadja donner djawabu mwafaka, ka ze championnat zango zendelee. Ngapvo recours ya hwisa. Watsaha ndrongoo zinu zentsango zendelee. Eka kazamkinishiha, fédération, nganyina fikira hindri ni tsena, hau ngamdjoka ufikiri hindri ni ngamdjoka udjisentir dje, eka sirikali ukaja donner feu vert, yoka zentsango zendelee, ne ze sanctions, ziko shida ziko parihaniha. Zikandza ro ni abori. Mitso plan B. Kangabori. Kakabati ngo. Ze texte. Mana apvo ndrongoo isoma texte, apvo ngayo ngaritso hamba. Sha yo ndrongoo isoma texte, parce que covid kidja kamwe texte. Donc, zisiwa, tumwambiani que ma champion, il y a trois champions dans le régional. Donc, hotso désigner mdzima kina uka aula. Donc, ngapvo swari pare ema dhwamana heze équipe izo. Riadisi na sina uri dju namna tukofanya, montsi. Za pvili, ngapvo ndrongoo paro tirage au sort. Sha yo toujours pia yo kisa ma texte, sha yo bidi tukubaliane. E ya mwiso, ndo ukaya pvo sisi renge dhwamana hatru, ngambe kapvo mndru fulani ya mwe. Na pvo katsi ndrongoo ivra djina katsi ndizo. Sha si ngarumbu mzimu, tsi pvire yapvo, tsi ndje yapvo. Ba pvo, ngamtsoka, il y aura toujours des déçus. Ndrongoo ndo nizo pvanu, waelewe uka pvanu bidi championnat yendelee, no, rihundre e champion hatru. Sinon, apvo ngasi obligé, ula mdzadze wahatru apvo nde CAF, eka wadja parana deux solutions, unike formation ka sisi kadjana, kartsina champion wa mprésenter, apvo ndo wadjua namna udjoka ufara, sha si ngarumbu mzimu zitsike hili. C'est là, c'est la confiance du gouvernement, en tout cas. Peut-être pour, consensus, dans certains pays, ça n'a pas été le cas. On est obligé de désigner, lazima mndru azambe. Champion wa djana, kana utsore. Pourquoi ça, peut-être ni renforcer tsena intervention ya mwananyangu DTN. C'est que fédération ina association. Ne mana ile association ya horna texte de zirande sawo. Kakula disposition kaisi harumwa statut, wasi karidjokana jurisprudence. Bari sangalia mba ike lazima nike halini, shi mahakama divahiya ntongozo. Hatru hunu neka kaya prévuwa, karitsodjuwa raifanya. Mana imo taarifa iva urisimenya. Na ile ntrongo ilo mane risenda mbio, kila ntrongo ike mba ile disposition statutaire, ile pvahanu, ridjuwe ridunge. Pvapvo indzia, karitso ra exposer leo ntrini, possibilité nyengi, possibilité rizenso mbili tu basi. Sirikali yerikubaliye, rende harumwa phase nationale, au warongowe mane karisenda harumwa phase nationale, rizie, pvapvo ra harumwa, karisi harumwa arrêt ya championnat, be labda ra harumwa annulation ya championnat, ya saison. Na wasi karatsopvendza zindzia zo, yaani ndzia ya vidéo ya paruhana, be ratsopvendze sirikali, wake à notre faveur, warilishe, rende, neri kindiye zi mesures ikao sirikali nde yazirongoa, ra tayari, nasi ridjipanga en interne, ba ritsoshinda rihadisi na ze équipe ikao mba ne zitsoka compétitif, harumwa zi phase izo zo mbili, rishinde rihadisi nao, hata ripare solution de sortie, rikena ma représentants wa haki, waende harumwa zi compétition internationale. Mali namna mwaona, waangalizi watukufu wa Dunia Web, rikao djimunda hunu fédération, harumwa point de presse, ikao endelea baina he madhwamana wahe comité de normalisation, rashukuriao, bahati ndjema, na wakati mwema.